Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rahmatalil alamin. Nabi Nabi Muhammadin wa ala alihi wa sahibi. Waman tabi'ahum bi ihsanin ila yamin ma'ad. Kita lanjut pelajaran kita baca kitab al Qawaidul Arba. Jadi sesuai menghafal sesuai dengan matan yang dia pegang ya. Atau dia mau ikut apa yang ada di buku juga bagus. Baik. Sekarang kita masuk masih di kaidah yang ketiga jadi kaidah yang pertama menjelaskan tentang bentuk kesyirikan orang-orang musyrikin di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bahwasanya mereka itu meyakini tauhid rububiyah. Meyakini bahwasanya hanya Allah yang mencipta, memberi rezeki, menghidupkan, mematikan, mengatur segala urusan mereka yakin itu. Tapi di mana letak kesyirikan mereka? Itu dari sisi ibadah. Ibadah tauhid uluhiyah, ketika mereka menyerahkan ibadah kepada selain Allah Subhanahu wa taala. Ini kaidah yang pertama. Kaidah yang kedua, alasan mereka. Kenapa mereka menyerahkan ibadah kepada selain Allah, menyembah selain Allah? Padahal mereka akui hanya Allah yang mencipta, hanya Allah yang memberi rez rezeki, hanya Allah yang menguasai pendengaran penglihatan, hanya Allah yang mengatur segala urusan. Kenapa mereka menyembah beribadah kepada selain Allah. Alasannya apa? Ma da'awnahum atau wajahna ilaihim illa yadhalna bil qurbati wa syafa'ah. Nah, ingin mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala dengan sedekat-dekatnya. Ini sangkaan mereka ya. Ini alasan mereka. Ya, dan ini alasan yang batil. Ya, Tetap tidak ada satu pun alasan yang bisa dibenarkan untuk melakukan kesyirikan. Nah, ini alasan mereka supaya kita tahu ya, bahwasanya mereka menyembah, menyerahkan ibadah kepada selain Allah bukan karena apa-apa, tapi karena dua. Talabul kurba wash syafa'ah. Bisa paham ini? Baik. Dan yang ketiga ini, di kaidah yang ketiga dijelaskan bahwasanya bentuk kesyirikan mereka bagaimana? Ya. Menyerahkan mereka menyerahkan ibadah menyembah selain Allah bagaimana modelnya? Ternyata mereka beraneka ragam, bermacam-macam sembah-sembahannya para anak karagam sama-sama macam-macam ya ada yang menyembah matahari menyembah bulan menyembah orang soleh para wali ya bebatuan dan pepohonan kata syekh ini wa hada min syirki taib taib wa hada syirki dan ini merupakan ya jeleknya kesyirikan Ayat apa? An ashabahu la yajtabi'una ala syai'in wahid. Itu pelaku-pelakunya itu tidak berkumpul pada satu sesuatu yang sah, sama. Karena kenapa? Sana menyembah matahari, menyembah bulan, menyembah bebatuan, pepohonan, berhala ini, berhala itu. Ya, ada menyembah orang soleh, kuburan, wali, Hah. para nabi, malaikat. Bisa paham ini? Ya, ini ya, diantara jeleknya kesyirikan. Bikhilafil muwahidin berbeda orang-orang muwahidin. Fa inna ma'budahum wahidun. Ya berbeda orang-orang muwahid, orang-orang bertauhid, sembahan mereka yang mereka sembah hanya satu. Hanya satu siapa? Allah Subhanahu wa taala. Baik. Sekarang kita masuk dalil yang boleh uraikan dengan dalil-dalilnya yang lengkap ya. Ya beliau tidak cuma sekedar bilang oh ada yang menyembah ini menyembah itu kemudian tidak ada dalilnya. Boleh sebutkan satu persatu. Ya, Matahari, bulan sudah, malaikat sudah. Para nabi sudah, sudah sekarang. Tuma qala Syekh Muhammad bin Abdul Wahab rahimahullah wa dalilul salihin dan dalil bahwasanya ada orang yang menyembah beribadah kepada orang-orang saleh adalah qaulu ta'ala firman Allah Subhanahu wa ta'ala ulaika ladina yad'uuna yabtaguuna ila rabbihimul wasilata ayyuhum aqrab wa yarjuuna rahmatahu wa yakhafuuna 'adzaabahu ini dalil bahwasanya ada yang menyembah orang-orang so soleh. Di sini di ayat yang disebutkan ini Al-Isra ayat 58 apa 57 ini. Ini menyebutkan tentang sifat orang-orang yang mereka sembah dari kalangan orang-orang soleh. Perhatikan. Ulaikal ladhina yad'unah. Orang-orang yang mereka yad'un ya mereka berdoa kepadanya itu ya ya ulaiikal ladzina yad'una itu orang-orang yang mereka sembah yang mereka ibadahi yang mereka doai ya sifatnya sebagai berikut perhatikan ya bataguna ila rabbihimul wasilah ya yang mereka sembah itu ya bataguna ila rabbihimul wasilah mereka mengharapkan kedekatan ya di sisi Allah Subhanahu wa taala kepada Rabb mereka. Ayyuhum aqrab, siapa di antara mereka yang paling yang paling dekat. Jadi ada taqarrub yang mereka lakukan. Ada ketaatan, amalan saleh yang mereka lakukan. Itu untuk mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Taib. Ini sifat pertamanya. Wa yarjuna rahmatahu dan mereka, orang-orang yang mereka sembah itu, orang-orang ya, soleh yang mereka sembah itu mengharap rahmat kepada Allah Subhanahu wa taala wa yakhafuna adabah dan takut akan adab Allah Subhanahu wa taala. Baik. Perhatikan sini. Perhatikan. Wal wasilatu ma'naha, ini wasilah. Ya. Adalah taatu wal qurb. Ketaatan dan pendekatan diri ya kurbah kurbah ya ibadah ibadah ketaatan ketaatan yang dengannya seorang mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu Wa Taala fahy fahy fil luga wasila secara bahasa ashiul ladi wasilu ilal maksud sesuatu yang mengantarkan kepada al maksud yang diinginkan tape beliau kasih Syekh Saleh Fauzan hafizallahu kasih rumus fal yawsilu ila ridha Allahi wa jannati perkara yang bisa menyampaikan kita kepada ridha Allah dan surganya hian hu atau huwal wasilatu ila Allah itulah wasilah kepada Allah hadhihi hiya al wasilatu al masyruah inilah wasilah yang disyariatkan apa perkara apa yang bisa menyampaikan kita kepada Allah kepada ridha Allah kepada surganya amalan sesuai syar'nya ya amalan apa saleh syar'i ketaatan kepada Allah subhanahu wa ta ta'ala. Jadi ya bataguna ila rabbihimul wasilata ayyuhum aqrab. Terus mereka melakukan perkara-perkara yang bisa mengantarkan ke mereka kepada ridha Allah Subhanahu wa taala, surga Allah Subhanahu wa taala. Ya, siapa ayyuhum aqrab? Siapa di antara mereka yang paling paling dekat kedudukannya di sisi Allah? Oleh karena itu ada ayat fastabiqul khairat berlomba-lomba siapa yang terdepan, siapa yang paling hebat, siapa paling ya dekat Ya, di sisi Allah Subhanahu wa taala. Ini sifat siapa? Orang-orang yang mereka sembah orang-orang saleh yang mereka sembah. Wa rahmatahu wa yakhafuna adabah. Baik. Itu orang-orang yang juga mengharapkan rahmat Allah dan takut akan adabnya. Ini sifat sembahan mereka. Ya, perhatikan kita kembali ke atas dulu. Ini ayat ini Ini disebutkan ada dua penafsiran. Ini yang pertama, ya. Yang pertama. kila, Jadi sebelumnya saya ingin mengingatkan, ini, ini ayat bahwasanya ada yang menyembah orang-orang soleh dari kalangan manusia. Ya, ini menurut penafsiran yang pertama. Intinya orang soleh. Penafsiran yang pertama perhatikan, Nazalat hadhil ayatu. Ayat ini turun fi man pada orang-orang yang menyembah ya'budul masiha wa ummuhu wa uzairan. Ayat ini turun untuk orang-orang yang menyembah Nabi Isa, ibunya dan Uzair. Jadi orang-orang Yahudi mengatakan Uzair adalah anak Allah. Orang-orang Nasara mengatakan Al-Masih Nabi Isa AS adalah anak Allah. Baik. Perhatikan Anna Al-Masih wa ummuhu Maryam wa Uzairun kullahum ibadun lillah. Nabi Isa, ibunya Uzair, ini semuanya orang sah soleh. Bahkan Nabi Isa alaihi salam apa Nabi dan Rasul Allah Subhanahu wa taala, hamba Allah. Bisa paham ini? Orang, orang soleh? Orang soleh. Mereka sem? Sembah. Sifatnya, perhatikan. Sifatnya Uzair, Nabi Isa dan ibunya yataqarrabuna ila Allah. Mereka orang soleh, sifat utamanya apa? Melakukan taqarrub. Ya. Ya bataguna ila rabbihimul wasi wasilah. Mereka melakukan ibadah-ibadah ketaatan-ketaatan yang dengannya mereka bisa meraih kedekatan di sisi Allah Subhanahu wa taala wa yarjuna rahmatahu. Ya, dan mereka itu Nabi Isa, ibunya dan Uzair mengharapkan rahmat Allah Subhanahu wa taala wa yakhafuna adzabah. Ini tiga sifat yang disebutkan dalam ayat. Sifatnya siapa ini? Orang-orang soleh yang mereka sembah. Bisa paham ini? baik fahum ibadun muhtajuna ila Allah jadi mereka ini Uzair Nabi Isa dan ibunya ini adalah hamba-hamba Allah Subhanahu wa taala butuh kepada Allah muftaf, muftaqiruna ilaih, ya fakir kepada Allah Subhanahu wa taala wa yatawassaluna ilaihi bi ta'ah dan bertawassul kepada Allah Subhanahu wa taala dengan melakukan ketaatan itu makna wasilah tadi sudah sebutkan ya itu melakukan ketaatan nabi kata ketaatan Taib. intinya syahidnya sini, ya penafsiran yang pertama ini ber, ayat ini turun berkenaan dengan Nabi Isa, ibunya dan Uza, Uzair dan semuanya orang-orang sah, soleh. Bahkan Nabi Isa as adalah Nabi dan Ruh, Rasul. Ini penafsiran yang pertama. Penafsiran yang kedua, wal kaulusani, tep, wal penafsiran yang kedua, tep, annaha nazalat fi unasin min al ini turun berkenaan sebagian manusia dari kalangan orang-orang musyrikin. Bagaimana mereka? Kanu ya'buduna nafaron minal jin. Mereka dahulu itu menyembah sekelompok jin. Ya, orang, orang musyrikin. Ya, sebagian dari mereka itu menyembah sekelompok jin. Fa aslamal jinnu. Maka jin tersebut pun masuk Islam. Jin yang disembah tersebut masuk Islam. Walam ya'lam ya haula'i bi islamihim. Dan orang-orang musyrikin tersebut tidak mengetahui keislamannya para jin tersebut yang mereka sembah. Wasaru yataqarrabuna ila Allah bi ta'ati wa dharaati wa rahmatahu wa yakhafuna 'adzabah. Nah, jin tersebut bagus keislamannya mereka masuk Islam ya melakukan taqarrub kepada Allah Subhanahu wa taala dengan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala ya. Baik. Mengharapkan rahmat dan takut akan adab-adabnya. Fahum ibadun muhtajuna fuqara'u la yasluhuna lil ibadah. Maka mereka jin-jin yang sudah masuk Islam ini adalah hamba-hamba Allah. Orang-orang yang butuh fakir kepada Allah Subhanahu wa taala tidak layak untuk diibadah. Ibadah ini dua penafsiran. Ya. Dari ayat ulaikal ladzina yad'una yabtaguna ila rabbihimul wasilata ayyuhum aqrab wa yarjuna rahmatahu wa yakhafuna adabah. Jadi penafsiran yang pertama ya, dalil bahwasanya ada yang menyembah orang saleh dari kalangan manu manusia. Penafsiran kedua, dalil bahwasanya ada yang menyembah orang saleh dari kalangan jin. Ya. Baik. Bisa dimengerti? Bisa? Baik. Jadi untuk yang penafsiran kedua ini, jadi asalnya mereka menyembah jin. Tapi jinnya masuk Islam. Dalam keadaan mereka tidak tahu Orang-orang musyrikin tersebut tidak tahu. Jadinya apa? Mereka terus menyerahkan ibadah kepada jin tersebut. Jadinya apa? Berarti mereka menyembah beribadah kepada orang sok soleh. Walaupun itu dari kalangan jin. Ya, dari kalangan kalangan jin. Tep. Bisa dipahami ini dalil. Maksudnya ada orang yang menyembah orang-orang sok -orang soleh. Jadi makna wasilah tadi ya bataguna ila ila rabbihimul wasilata itu ini tadi rumusnya alladhi wasilu ila ridallah wa jannati. Perkara yang bisa mengantarkan kepada ridha Allah dan surganya. Hati-hati, tidak -hati. ada syubhat sini. Amal muharrifun al mukharrifun fa yaqulun al wasilatu an taj'ala bainaka wa bainallahi wasitatan minal awliya'i was wal wa amwat. Ya, orang-orang yang punya syubhat ini ahli khurafat yang menyimpang dari orang-orang yang kubur riyun. katanya al-wasilah kan dalam ayat sifatnya orang soleh apa ah ya bataguna ilah rabbihimul wasilatah. wasilah katanya antaja'ala ala wa kau bayna Allah wasiatatan caranya katanya kau jadikan wasilah kamu jadikan antara dirimu dan antara Allah perantah? perantara perantara dari kalangan para wali, orang-orang soleh dan orang-orang yang sudah meninggal. Taja'aluhum wasitatan bainaka wa bainallah. Kamu jadikan mereka perantara antara dirimu dengan Allah agar mereka bisa mendekatkan dirimu kepada Allah. Sekarang saya tanya, sampai di sini antum paham syubhatnya dari kemana? Ini persis sama dengan ucapannya orang-orang musyrikin dahulu, dahulu ketika mereka melakukan syirik, kesyirikan. Kenapa kamu sembah itu orang-orang soleh? Ya karena orang soleh dekat. Ya. Kedudukannya di sisi Allah Subhanahu wa taala. Ya. Paham? Kalau kita mau dekat di sisi Allah, katanya, ya sembah mereka. Sarankan ibadah kepada orang soleh ter tersebut. Nah, berarti sama dengan ucapan ini. Ya, dengan kaidah yang kedua. Kedua. Dan ini kesyirikan. Bahkan ini hakikat kesyirikan. Jika seorang menjadikan antara diri mereka dan antara Allah perantara kemudian mereka sembah perantara tersebut. Ya, ma na'buduhum illa liqarribuna ila Allahi zul zulfa. Baik. Jadi makna wasilah menurut mereka inda haulail mukharrifun anta ja'al bainaka wa bainallahi wasitatan tu'arrifu bika. Baik. Jadi perantara tersebut dari orang saleh itu yang pertama tu'arrifu bika. Dia akan memperkenalkan engkau kepada Allah Subhanahu wa taala. Ini ada hamba-Mu ya Allah begini-begini. Watankulullahu begini. hajatika. Ini bukan saya bilang Syekh Fozan. Ya. Kemudian dia sampaikan hajat hajatku kepada Allah wa tukhbiruhu angkau. Ya, dia khabarkan ya kepada Allah tentang dirimu, ada hamba-Mu begini-begini. Apa kata Syekh Salah Fozan? Kana Allah jalla wa ala ya'lam. Sakanakan Allah tidak tahu. Ini syubhat mereka ya. Ini mereka yakini. Sekiranya yakinnya mereka rela menyerahkan ibadah kepada selain Allah ini. Ini fusi-fusinya. Jadi kasih kenal, kasih tahu hajat-hajat, jadi kasih tahu. Seakan-akan Allah tidak tahu dan Allah Maha tahu dan Allah sudah perintahkan kita. Wa kawal Robbu kumudoni. Astaji balakku. Tak ada istilah perantara-perantara. Langsung berdoa langsung. Bisa? Tep. Eh, dan beliau panjang lebar ni. Apa lanjutan ini? Ya, penjelasan beliau. Intinya ini syubhat. yang ya, orang-orang yang melakukan kesyirik kesyirikan. Kalau begitu persis sama dengan kesyirikannya orang-orang yang yang terdahulu. Mereka juga melakukan kesyirikan untuk mendekatkan diri mereka kepada Allah Subhanahu wa taala dengan keyakinan yang mereka sembah itu orang-orang sah Soleh bisa mendekatkan diri mereka kepada Allah Subhanahu wa taala dan ini disebutkan di awal surah Az-Zumar. Terakhir ya, terakhir wa dalilul ahjari wal asyjar. <coughs> ini yang agak panjang. Dalil bahwasanya ada yang menyembah al-ahjar. Al-ahjar jamak dari hajarun. Bebatuan, batu-batu. Ya, mau oh, batunya besar, batunya kecil, ya sudah dibentuk. Ya, sudah direlief atau paham ini? Baik. Hey. Wal asjari dan pohon-pohon. Jamak dari syajaratun. Dalil bahwasanya ada yang menyembah bebatuan dan pepohonan qauluhu ta'ala Firman Allah Subhanahu wa taala afara'aitum latul uzza wa manat atsalitsata al-ukhra. Bagaimana pendapat kalian? Ya, Lata Uzza dan mana yang ketiga yang lainnya. Tapi perhatikan ini akan nampak jelas kalau kita tahu tafsir dari Lata Uzza dan mana. Perhatikan. Afara'aitum ini istifham ingkar, ya. bagaimana pendapat kalian? Khabarkan kepadaku. Ya, apa yang diperbuat Lata, Uzza dan dan mana? Perhatikan kita bahas satu-satu Al-Lata tanpa tasydid nya Ya, Al-Lata bitakhfifit ta. Ini adalah ini dua penafsiran ya, Lata. Yang pertama, ismu sanamin fi Thaif. Ini adalah nama berhala. Nama berhala yang ada di Thaif. Bagaimana bentuk berhalanya? Berhalanya itu sahrah. Batu mangkusha batu besar yang dipahat alaiha baitun mabniyun di atas batu itu ada bait ada rumah ya mungkin rumah-rumah kecil ya rumah-rumah kecil ada kelambunya nanti disebutkan rumah yang dibangun wa alaihi di atasnya atau pada rumah tersebut ada tirai-tirai gorden-gorden kalau kita sekarang kelambu-kelambu ya tidak tahu siapa yang pakai kelambunya tidak ada orang tape Yadhahil Ka'bata, yang mirip dengan Ka'bah bentuknya. Ya, ya kotak begitu. Wa sahatun, di sekelilingnya ada halaman. Ya, ada halaman. Wa indahu sadanatun dan ada juru-juru kuncinya. Juru kunci, tahu juru kunci? Penjaga. Bukan penjaga jin, orang, ya. Ini yang biasa memperkenalkan ke orang ini begini, ya. Kalau orang datang ke sini harus begini dan seterusnya itu ada sadanahnya. Ini lata. Waka kanu ya'budunaha min dunillah. Orang-orang musyrikin itu menyembah lata ini. Siapa lata? Apa tadi lata? Sakhrah, batu yang di ukir bahat, ya. Anda tahu Allah alam persisnya bagaimana kemudian batu. Ya, ada rumahnya, ada tirai-tirainya. Tip. Jadi mereka ini sembah lata ini selain Allah. Jadi ya'budunaha hiya kembali ke la lata wa li wa ma walahum min alqabail lata ini berhala untuk orang sakif kabilah sakif dan orang-orang yang ya bersekutu dengan kabilah sakif nah Orang-orang sekarang itu sering berperang. Ya, orang bilang perang saudara. Ya, ada sekutu-sekutunya. Ya, Teman-temannya. Kalau satunya diganggu, yang lain membela. Ini penafsiran yang pertama. Dengan takhfifit tak taknya tidak ditasydid. Wa quri'a afara'aitumul latta bi ta. Ini tasydid taknya. Jadi beda ya artinya nanti. Alatta ismu fa'ilin min latta tu Latta yalutu itu mengaduk adonan roti. Ya, kalau alatta yang diinginkan adalah rajulun salihun. Seorang lelaki yang saleh kana yalutu sawiqa. Dahulu itu mengaduk adonan roti, dia bakar kemudian dia wa lil hujjaj. Dia bagi-bagi roti tersebut kepada para jamaah haji karena syariat haji itu sudah ada ya sebelum diutus diutusnya Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bahkan dahulu orang-orang musyrik itu tawaf di Ka'bah dalam keadaan telan telanjang. Itu ya mereka ya. Jadi ketika ada jamaah haji yang datang dia bagi-bagi. Bagi-bagi rotinya. Falamma mata tatkala orang saleh ini meninggal banau ala qabrihi baitan. Ah. Ha. Mereka membangun di atas kuburannya baitan, rumah. Ya. ini dalam syariat kita, syariat Islam ini perkara yang terla, terlarang, keras. Jangankan rumah ditinggikan saja kuburannya melebihi sejengkal sudah dilarang, ditembok ya. Ya, dan seterusnya. Ini tidak boleh, tidak boleh apalagi sampai dibikin dengan rumah. Baik. Warhu alaihi sataira. Mereka julurkan pada rumah tersebut tirai-tirai ya. sekali lagi ini korden kalau kita sekarang ya sudah kelambu pakai kelambu tirai-tirai. Padahal ini kuburan. Ya, tidak kena nyamuk lagi, tidak dimakan nyamuk lagi ya. Okay. kalau yang dimakan nyamuk itu orang orang hidup. Fasaru ya'budunaha midunillah. Ya, okay. mereka menyembah lata ini kuburannya ya selain Allah Subhanahu wa taala. Ini penafsiran, dua penafsiran lata. Ya paham ini ya? Jadi batu batu besar yang dipahat, ada rumah di atasnya. Ini berhala untuk orang-orang sakif -orang dan yang bersekutu dengan mereka. Penafsiran kedua, kuburan orang sah saleh. Ya. Kuburan orang saleh yang biasa membuat adonan untuk adonan roti untuk jemaah haji. Dibagi-bagi rotinya jemaah Ini sudah lata sudah. Ini batu. Kemudian mana pohonnya? Wal uzza syajarat. Uzza itu adalah pohon-pohon. Minas salam. Ya, saya tidak tahu ini apakah asal daerahnya atau jenis pohonnya. Intinya dia pohon. Letaknya wadi di wadi nakhlah. Di wadi nakhlah antara Makkah dan Taif. Lokasinya antara Makkah dan Taif di wadi nakhlah. Ini pohon ya, pohon-pohon. Haulaha bina'un -pohon. nusatair. Di sekitar pohon ini ada bangunan dan tirai-tirai ya. Ini identik ya. Ya, selalu ada tirai-tirai, ada gorden-gorden, ada kelambu-kelambu. Wa -kelambu. indaha sadanatun, ada juga jurukuncinya, ada yang jaga. Fiha ini, ini catatan penting, catatan penting. Ini ada hubungannya dengan kisah nanti setelahnya. Fiha di Uzza ini, di pohon-pohon ini ada syaitan. Ada jin-jin syaitan-syaitan limunan nasa. Yang bisa berbicara kepada manusia. Jadi antum kalau lagi di mana begitu ada yang ajak ngomong, ya tidak ada orangnya. Ya. Jadi kemungkinan itu adalah adalah jin. Ya, jangan takut. Antum belajar tauhid, belajar akidah. Baik. Jadi dia ngobrol sama manusia. Baik. Ini yang ngomong siapa? Yang ngomong siapa ini? Siapa yang ngomong? Syaitan, jin. Wa ouais, yadhunnul juhalu. Orang-orang bodoh menyangka. Anna hadhal ladhi yukallimuhum huwa nafsu hadhi syajarat. Orang-orang bodoh menyangka yang ngomong itu po? pohonnya. Anna ladhi, anna hadhal ladhi yukallimuhum huwa nafsu hadhi syajarat. Atau hadhal atau hadal betul lagi banau, atau rumah yang mereka bangun. Ini namanya saja orang bodoh. Ya, jadi dikira pohonnya yang ngomong atau rumahnya yang ngomong. Padahal siapa? Padahal ma'annal ladhi tukallimuhum huwa apa hia syaitin. Padahal yang ngomong itu jin-jin. Apa tujuannya ini syaiton ya, ngajak bicara orang yang datang ke situ? Litu dzillahum asybirinah itu agar menyesatkan mereka dari jalan Allah. Jadi yang heran misalnya dia datang ke pohon tersebut atau sebuah tempat keramat begitu. Ada yang bilang suruh tangkap ayam hitam, suruh ayam putih. Suruh begini, suruh begini. Paham ini? Ya. Paham? Suruh sujud ke sini, suruh apa. Ini jin-jin. Ya jin-jin. Orang baru menyangka ini pohonnya memang hebat keramat ini. Bisa ngomong pohonnya. Ya atau rumahnya bisa ngomong. Wakana hada sana muli Quraisyin berhala ini uza ini untuk orang-orang Quraisy, ahlu Makkah dan sekitar mereka. Jadi di Arab saja itu sudah ini, sudah sebutkan dua, bukan hanya dua ini berhalanya banyak. Ya. Cuma ini yang besar besarnya tiga disebutkan dengan mana nanti. Ya, bayangkan kesyirikan ya beraneka ragam, ya bermacam-macam, ya sembahan mereka mereka kacaunya itu. ya kacau kacaunya satu semua uzza satu lata lata paham ini po apa batu uzza pohon taib jadi uzza apa ini po pohon pohon sekarang mana kembali ke batu lagi ya taib wa mana ini sebutkan antum di sini tidak sebutkan ya dicatatkan saya saya baca Wa manata sakhratun kabiratun. Ada itu? Ada? Di syarah, kata Syekh Salih Al-Fawzan Hafizullah. Wa manata kabiratun. Ada? Apa itu arti sakhrah? Batu. Kabiratun. Besar. Batu lompoh. Fi makanin pada sebuah tempat ya kau koriban min jabali di sebuah tempat yang dekat dengan gunung kudai jabal bisa bukit bisa gunung Ya gunung, gunung Quraisy. Baina baina Makkah wal Madinati, antara Makkah dan Madinah. Ah. Tep. Ini. Jadi ada yang ada yang sakot ini, ada yang kurang ya. Jadi mana? Sakhratun kabi kabiratun, batu yang besar. Ya. Antara Makkah dan Madinah di Jabal Quraisy. Ini berhalanya orang-orang Khuza'ah mendapat nisbah al-Khuza'i ya ini. Orang-orang Khuza'ah Aus dan Khaz, Khazraj. Orang-orang mana ini? Orang-orang Madi? Madinah. Al awsi Al Khazraj. Ya, ini Qabila Khuza, Aus dan Khazraj. Bayangkan. Baik. Wa kanu yuhrimuna min indaha bil hajj. Kalau mereka mau haji, mereka ihram dari sini. Dari mana ini? Mereka ihram ya, dari ma? mana ini? Wa ya'buduna hamidunillah. Baik. Perhatikan, Fa hadhihi al-asnamu tsalaatsu hi akbaru asnamil arab. Tiga berhala ini Lata, Uzza dan Manah, bukan hanya ini berhalanya tapi ini yang paling besar. Berhalanya orang Arab yang paling paling besar. Baik, singkat cerita, perhatikan, Syaikh Saleh Fawzan lanjutkan, perhatikan. Jadi, lamma jaa Allah bil Islam, Tatkala Allah Subhanahu wa taala datang dengan Islam, ya wa fataha Rasulullah SAW al-Makkah al-Masharrafah kemudian terjadi Fathu Makkah pada bulan Ramadhan tahun ke-8 Hijriah. ya. catat itu ya, Fathu Makkah itu pada bulan Ramadhan di tahun ke-8 Hijriah. Dan Yang itu mendapati sebagian hadis yang Nabi SAW berpuasa pada bulan Ramadhan Ya ketika perang, yang lainnya sahabat berbuka itu ada hubungannya dengan fathah Mekah, Wallahu Alam. Ya peristiwa ini pada bulan Ramadan Taib. Jadi Mekah takluk di tangan kaum Muslimin tanpa ada tetesan dah, darah. Mereka menyerah. Ya tidak ada peperangan. Tapi orang sudah siap. Ya pasukan kaum Muslimin dari Madinah berangkat, itu sudah siap perang. Tapi subhanallah, ya tidak ada. Ya tidak ada terjadi peperangan. Jadi singkat cerita sudah Fathu Makkah. Makkah sudah berubah dari negeri kafir, negeri musyrikin menjadi negeri is, negeri is Islam. Bisa paham ini? oleh karena itu tidak ada lagi hijrah dari Mek Mekah. La hijrata ba'dal fathi. Tidak ada hijrah dari Mekah ke Mani, Madinah. Kenapa? Mekah sudah jadi negeri is Islam. Kalau orang hijrah itu dari negeri kafir ke negeri is Islam. Nah, Mekah sudah negeri Islam. Tep. singkat cerita di Fathu Makkah ini, perhatikan. Untuk tiga berhala ini, tiga berhala besar, Lata, Uzza dan Manat. Apakah Nabi sallallahu alaihi wasallam santai-santai tinggal diam? Ya, membiarkan tiga ini masih ada wujudnya? Tidak. Arsala Nabi sallallahu alaihi wasallam mengutus al mughiratah ini kurang tak marbutah ya. al mughiratah ibn Syu'bah. Wa Abu Sufyan ibn Harb. Nabi mengutus Al-Mughirah bin Syu'bah dan Abu Sufyan ibn Harb dua sahabat yang mulia. Ya. Bisa saja mungkin bukan hanya dua, tapi dengan pasukannya, ya, dengan anggotanya. Nabi saw mengutus Al mugirah bin Shubban dan Abu Sufyan bin Harb kepada Lata, fit Taifi, di Taif. Ya. Apa yang mereka lakukan? Fahadamaha. Mugirah bin Shubban dan Abu Sufyan bin Harb menghancurkan Lata. Bi amri Rasulullah wasallam Perintah Rasulullah SAW. Perhatikan ini. Ini ingkarul mungkar. Menghancurkan berhala. ya Bebatuan atau pepohonan yang disembah oleh masyarakat. Ya, Perhatikan. Antum tahu. Jangan antum pulang kampung. Ada kuburan disembah. Ada pohon langsung antum bakar, tebang dan seterusnya. Antum kasih hancur. Ini Dilakukan apa? Bi-Amri Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Ini ada perintah dari Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Ini wawanan pemerintah. Kalau mau menghindari kemungkaran di tempat-tempat umum, ya. Apalagi berhalanya banyak yang sembah, ya. Uban tumpul langsung hancurkan hancur, ini, hancurkan itu. Jadi kejadian ada sesajen ditendang, viral ditangkap dan seterusnya. Ya seperti ini. komunikasi dengan waliul amr dengan aparat setempat nanti mereka yang rubah ya supaya tidak ada masalah di belakang mengingkari, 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 mengingkari. bisa jadi dibangun lebih besar lebih mengah, lebih tersebar ke syirik kesyirikan ini ini mereka hancurkan lata ini apa perintah dari pimpinan negara itu nabi sallallahu alaihi wasallam aman Ada yang mau menentang apa, mau demo, mau apa, tidak ada lagi. Bila kita sekarang, ada modal semangat, masyaallah, Alhamdulillah, semangat mengingkari kemungkaran, apalagi kesyirikan. Tapi, ya, kurang belajar ya. ya Kurang bela belajar. Ya, jadinya apa? Dia pulang kampung langsung ingkari kesyirikan dengan serampangan. Ya. Paham? Ada tempat-tempat yang misalnya kuburan misalnya disembah langsung dia hancurkan dia mata-mata dia bakar jadi masalah di belakang kenapa dia tidak serahkan itu kepada pemerintah pemerintah setempat aparat setempat nanti mereka yang rubah mereka yang komunikasikan dulu dikumpul dijelaskan dulu tentang ini bahwasanya ini kesyirikan tak boleh sembah baru ya paham ini ya? ya jangan jadikan dalil ini ustaz ini al-mugira bi Abu Sufyan langsung saja jadi tidak diperintah ya bukan piti-piti ya ya bukan STST ya sotak sota langsung mau apa? Mau langsung menghancurkan. Ini harus dengan il ilmu. Ini latah sudah. Kemudian Nabi mengutus Khalid ibn Walid. Oh, sembarangan ini. Ya, kepada Uzza. Pohon, pohon. Ya. Fahada maha Khalid ibn Walid menghancurkan Uzza. Wakotoh al ashjaroh dan memotong, menebang pohon-pohon yang ada di situ. Cukup sampai situ. Wa qatal jinniyata. Dan Khalid bin Walid membunuh jin yang ada di situ. khatibun nasa wa tudilluhum. Ya, yang biasa mengajak bicara manusia dan menyesatkan manusia. Coba. Ya, mungkin bisa jadi mungkin jin tersebut berwujud ya manusia atau apa dibunuh ditebas. Ya sama Khalid bin Walid. Nah, sudah la ta'uzzas. Terakhir mana? Ali ibn Abi Talib. Nabi mengutus Ali ibn Abi Talib kepada mana? Ya, apa ini mana tadi? Batu, batu besar. Dihancurkan. Fahada maha wa Ya, Ali menghancurkannya dan menghapuskannya. Maksudnya menghilangkan tanpa jejak. Ah, yang yang penting perhatikan ini setelahnya. Ya. Jadi la ta'uzadan mana wa ma anqadat nafsaha. Mereka ini tidak bisa menyelamatkan diri mereka sendiri. Ya. Lata dihancurkan. Bisa melawan? Eh, eh. Lata dihancurkan. Bisa melawan? Uzza ditebang. Dihancurkan. Bisa melawan? Mana dihancurkan. Bisa melawan? Ma'ang kodat nafsah mereka sendiri tidak bisa menyelamatkan diri mereka sendiri. Fakih fatungki doa wa ubadah. Bagaimana lagi mereka bisa menyelamatkan orang-orang yang menyembah mereka. Ya, mereka sendiri, diri mereka sendiri ketika dihancurkan tidak bisa melawan, tidak bisa menyelamatkan diri. Bagaimana lagi Lata dan mana ini menyelamatkan orang yang menyembah mereka? Mereka lebih tidak bisa lagi. Diri mereka saja tidak bisa mereka selamatkan, hancur, dihancurkan, ditebang, dihancurkan. Bisa apa ini? Jadi itu Lata wal Uzza wa manata al ukhra, aina dhahabat? Kemana pergi Lata Uzza dan mana? Hal nafa'atkum. Apakah Lata Uzza dan mana bisa memberi manfaat kepada kalian? Hal manaat nafsaha, apakah dia bisa mereka bisa melindungi diri mereka tentara -tentara pasukan -pasukan orang -orang min julillah dari tentara-tentara Allah wa juyushil mu'hidin dan pasukan-pasukan orang-orang bertauhid? Datang Mughirah bin Syu'bah Abu Sufyan bin Harb kepada Lata, Lata enggak bisa melawan. Khalid bin Walid datang kepada Uzza, enggak bisa melawan. Man, diutus Ali bin Abi Thalib kepada Mana, enggak bisa melawan. Baik, ini langkah syirikan. Ini langkah syirik. Kesyirikan. Bisa paham ini? Baik. Jadi syahidnya sini ini dalil bahasanya hunaka mayyabudul asyjara wal ahjar. Ada yang menyembah bebatuan dan pepohonan. Ini syahidnya, ini syahidnya. Baik. Jadi nanti kita terakhir insyaallah besok satu hadis lagi, satu dalil lagi itu hadis Abu Waqid Al-Laisi. Ya, ini tentang adanya orang yang menyembah pepohon, pepohonan. Pepohonan.